Unau, ziangtlukin mi ṭha zet, mi fel zet, zu le sa nuam cen in um lo khal awla Pathian in Adam ah cun misual, mi borhhlawh, mi tenum ah a lo ruat ih hremhmun ah na thleng ding. Jesuh ih rundamnak na theihfeng lo ih na zum, na zum lo, na co lo a si ahcun kumkhua hell ah na tla ding. Asinain mithi ding kan si ko nain a Fapa Jesuh Khrih in pe ih rundamnak famkim in tuahsak ih Adam ruangih kan sinak hmuahhmuah a zate in Jesuh Khrih in a la hlo thluh ih cross parah khen in thlan sungah a phum hlo ih cutin thihnak neh in nun thar in a tho ih van ah Pa ih vorhlam ah a to ih amai nun kan ṭawm ih cuti ih kumkhua vanram ih kan thlennak dingah rundamnak famkim in tuahsak a si. Cucu nang in, "E, ka lungawi tuk, Bawipa Jesuh Khrih ruang kei cu rundam fa ka si, miluat ka si, miluat si theinak, vanram thlen theinak lamzin sangka ih um," ti ih zumnak thawn na cohlang a si ahcun Jesuh Khrih neitu na si ding ih vanram thlengtu ding le kumkhua nunnak a cotu ding khal na si. Curuangah na pianthar tengteng a ṭul. Zo vek khal na si khal le, mi farah, mi aate, mi lian na si khal le, Jesuh Khrih na neih a ṭul. Jesuh na neih lo a si ahcun vanram ah na thleng thei lo ding a si. Thangṭha kan hlawm awkmi Pathian kan zaten a thar in thlawsuah hram seh. Amen.